Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы» хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Абиуџьет ԥарақәа хаҳарала рныхреи авалиута аҭышәныртәалареи ахылаԥшреи уҳәа азакәанопроектқәа рыдыркылеит актәи аԥхьараҿы апарламент адепутатцәа. Амца иахҟьаны аԥхасҭа ӷәӷәа роуит ақыҭақәа Кәтол, Џьгьарда, Мыркәыла, иара убас абиуџьет ԥарақәа зықәхарџьыз апроектқәагьы. Хықәкылатәи ақыҭанхамҩаҿ иара апрограммала апроектқәа рзы арзаҳалқәа рыдкылара аамҭак азы иаанкылахоит. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанатәу аилатәара. Жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа ҳәаа ақәызҵо азакәанпроект ахәҭаҷқәа аиҭакрақәа алагалоуп. Аиҳабыра рхаҭарнакцәа жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа рнапы анаҵараҩлак ашьҭахь, Жәлар Реизарахь инарышьҭуазҭгьы, уажәшьҭарнахыс раԥхьа адепутатцәа ирыдгалахоит. Иара убас, актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит азакәанопроектқәа хԥа: аҳәынҭқарратә аахәатәқәеи авалиута аҭышәныртәалареи ахылаԥшреи, ашәахтәқәҵаратә система мариази. Жәлар Реизара аилатәара иалагаанӡа уи аиҳабы Лаша Ашәба ажурналистцәа рзанааҭтә ныҳәара диныҳәалеит, иазгәеиҭеит русура аҵакы, иацу аҭакԥхықәра аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы. Иара убасгьы Жәлар Реизараҿы атәыла ахада еснагьтәи ихаҭарнак ҿыц Баҭал Аиба дшыҟаҵоу адепутатцәа ирылаҳәан. Жәлар Реизара аилатәарахь инаган 21 зҵаара, урҭ рахьтә ақалақь ргылареи ҳаргылареи рзы Аԥсны азакәан апроектқәа хԥа аиҭакрақәа ралагалара иҵегь аус адулатәуп ҳәа иазыԥхьаӡаны амшхәаԥштәы аҟынтәи иқәыргеит. Жәаҳәарада, арҭ азакәан апроектқәа хадоуп, ишахәҭоу аус адуланы иаҳа даҳкылароуп ҳәа азгәарҭеит адепутатцәа. Адепутат Резо Занҭариа аҳәынҭқарратә хәаахәҭразы азакәан апроект аиҭакрақәа алагаланы актәи аԥхьараҿы ирыдыркыларазы ирыдигалеит. Иара иҳәеит апроект аус адулара аан аганқәа зегьы ишрыхәаԥшыз, аҳәынҭқарра ахьӡала иаахәахо аалыҵқәа ахылаԥшра шрыҭахо, иаазхәаз, иахьааихәаз, ажәакала, зегьы цқьаны ишымҩаԥысло, иҳәеит Занҭариа. Ари азакәан адкыларала иаӡбо азҵаарақәа маҷым ҳәа азгәаҭан. Ахцәажәара ашьҭахь актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Адепутат Алхас Барцыц иколлегацәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭразы Аԥсны азакәан апроект хәҭаҷқәак аиҭакрақәа рылагаланы рыдкыларазы. Иахьа адепутатцәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит атәыла ахадеи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа рнапы рыҵарҩаанӡа адепутатцәа ирыдыргаларазы. Анаҩс 10 мш рышьҭахь анапы аҵаҩрахь инагахоит. Алхас Барцыц иазгәеиҭеит аилакаҿы аилатәарақәа шымҩаԥыргахьаз, инҭырҳәцааны ишазнеиз атәы. Иаҳҭахуп иаҳԥсахырц абарҭ ахәҭаҷқәа, излаҳәо ала, Аԥсны ахада, аҳәынҭқарра ахада, аҳәынҭқарра аганахьала игәы иҭоу, идикыларц ииҭаху аиқәшаҳаҭрақәа заанаҵы анапаҵаҩра ҟамлаанӡа абрахь, ажәлар реизарахь анашьҭра ҳҽазаҳкуеит ҳәа ҳгәы иҭоуп. Уи аамышьҭахьгьы акабинет министрра аганахьала иҟоу аиқәшаҳаҭрақәа ажәлар реизарахь анашьҭра убасгьы иҳадаҳкыларц иаҳҭаху аԥсахра иазкуп. Адәныҟатәи аминистрра русқәа рганахьала иҟоу аиқәшаҳаҭрақәа ҳнапаҿы иҟаларц, анапаҵаҩра ҟамлаанӡа изаанаҵы ажәлар реизара адепутатцәа аинформациа заанаҵы иаҳоурц азыҳәаны. Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит ари азакәан уажәаԥхьагьы ишахәаԥштәыз, иарбан документзаалакгьы аҵыхәтәан Жәлар реизарахь ауп иахьаашьҭхо, уи аҵаҩра ҟалаанӡа ҳара иаҳдыруазароуп, иҳәеит иара. Аԥсны Жәлар реизараҿы атәыла ахада еснагьтәи ихаҭарнак Баҭал Аиба иҳәеит аиҭакрақәа ралагалара дшадгылаҩым. Анаҩс адепутатцәа ари азакәан аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Хазы игоу аусура ашәахтә ақәҵаразы асистема армариаразы ашәахтә ҷыдазы азакәанопроект актәи аԥхьараҿы иахәаԥшырц азы адепутатцәа ирыдгалан. Дара зегьы ргәаанагарақәа рҳәеит, иазгәаҭан уи ашәахтә ала егьырҭ аусҭкылара маҷ знапы алаку аԥырхага рнамҭакәа азакәан аус аурц шалшо, иазгәаҭан ари апроект аус шадулатәу, аганқәа зегьы шыҭҵаатәу. Абжьаҭара ашьҭахь еилкаахеит актәи аԥхьараҿы адкылара шзалымшаз. Ашәахтәшәара асистема армариаразы азакәанопроект актәи аԥхьараҿы рыдкыларазы ирыдгалан адепутатцәа. Уи аиҭакрақәа ралагалара иабзоураны абизнес маҷ ацхыраара анаҭоит, ашәахтә ахшәара армариоит. Адепутатцәа ргәаанагарақәа анеибырҳәа ашьҭахь актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аԥсны авалиута аҭышәынтәалара, уи ахылаԥшразы азакәанопроект адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Ицәырҵуа азҵаарақәа ахеилакқәа реилатәараҿы ҳрылацәажәалоит, рҳәеит адепутатцәа. Адепутат Дауҭ Хәытаба иколлегацәа ирыдигалеит ауаажәларратә закәантә акт аиҭакрақәа ралагаларазы аграждантә акт ахәҭа ахәаԥшразы. Иазгәеиҭеит ауаажәларратә акт аиҭакрақәа 2023 шықәса рзы ишалагалаз. Уи рызкын Гал араион инхо ауааԥсыра. Азакәан иалагалаз аиҭакра иаӡбаз азҵаарақәа рацәоуп, аха ицәырнагазгьы маҷым, иҳәеит Хәытаба. Иара иажәақәа рыла, ауадаҩрақәа цәырҵит ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа рзы. Ажәла ашьақәыргылареи амилаҭ ашьақәырӷәӷәареи рызҵаарақәа рҿы. Иахьа хықәкыс иҳамоуп иқәлаз астатиақәа рыҩбагьы реивгара, иҳәеит Хәытаба. Ари азакәан иалагалахо арҽеира ала ҳашьцәа рыжәлеи рмилаҭи ашьақәыргылареи ирмарианы ишыҟаз иаанхоит, ауадаҩрақәа ҟалаӡом, иҳәеит адепутат. Ари азҵаара актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы адкыларазы ажәалагала ҟаиҵеит. Адепутатцәа еицҿакны аҵыхәтәантәи аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар реизара аилатәараҿы ирыдгалаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын, иҟоуп ирыдрымкылазгьы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ажәалагала ҟаиҵеит. Анри Барцыц ламыс цқьала иусуразы Жәлар Реизара ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәы ианаршьарц азы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва ақалақь аҟны аус зуа аԥсуа ҳақьымцәа 2006 шықәса раахыс есышықәса еиԥылоит. Сынтәа иалахәын 35-ҩык аҳақьымцәа. Раԥхьатәи аиԥылара еиҿыркааит аҳақьымцәа Елизабет Шәырдлааи Тата Ашьхаруеи. Уи нахыс арҭ аиԥыларақәа традициак иаҩызахеит. Дара аимадара рыбжьоуп Урыстәыла аҵара зҵо астудентцәеи ахәышәтәырҭаҿы аус зуа аҳақьымцәеи. Урҭ рыбжьара иҟоуп атерапевтцәа, акушер-гинекологцәа, офтальмологцәа уҳәа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иажәақәа рыла, ари аҩыза аимадара акраҵанакуеит, ачымазцәа Урыстәылаҟа ианырышьҭуа ахәышәтәырҭаҿы ҳҳақьымцәа ацхыраара бзиа рырҭоит. Москва иҳанхоз аус анаҳуазгьы, Елизабет Шурдлава аординатурахь аҵара дҭан, ординатура акушерство, гинекологиахь, убри аидеиа еиԥш илҳәеит лара, Тата Ашьхаруа, абри ҳаизап ҳәа, аҳақьымцәа Москва инхо, аҵара зҵо, Аԥсынтәыла иацхраауа ҳаидгылан, абас ҳаизап, избанзар аҷкәынцәа ауп, аӡӷабцәа ауп, аҵара зҵақәоу ауп, ишахәҭоу иҟаҳҵоит, ацхыраара, уаҩы даауазар, ацхыраара иҭахызар амедицина аганахьала, абри дҳақьымуп, абри, допустим, гинекологуп, абри дтравматологуп, абри дҳақьымуп, абри аспециальность имоуп ҳәан, аконтактқәак иҳамоуп, ауаҩы имԥшаарц азыҳәан еилкаауп, ари Минздрав шыҟоу иус ҟанаҵоит Аминздрав, аха ауаҩы аԥсацәа ҳара убас ҳауп, аӡә даҳдыруазар, иаҳҭахуп илаҳкаарц, уахь ҳнеирц, иашами, убри иҳаӡбеит, ҳаизеит, шахәҭаз ҳаизаны, уи нахыжьҭеи есышықәса ҳаизон ҳара. Иахьагьы ацхыраарагьы ҳҭаххозар, са сахь ауаа иааиуазаргьы, издыруақәо рызҿысҭуеит, срацәажәоит, даргьы акы рҭаххозар, са сахь исызҿырҭуеит. Убри абас иатәуп аибабара, аусура аганахьала уи ибзиоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иаԥну адгьыл ҵакыраҿы ауаажәларратә шәарҭадара ахылаԥшра ӷәӷәа арҭалоит. Жәабран 39 инаркны хәажәкырамза 8-нӡа Сириус аҿы имҩаԥырго аҿар адунеизегьтәи рфестиваль инамаданы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут идҵа аҟаҵара ашәарҭадара аԥҵаразы аҷаԥшьаратә гәыԥқәеи аусбарҭа амаҵзура ҷыдатә ҟәша аусзуҩцәеи рхыԥхьаӡара иацҵахоит. Иара убас жәабран 39 инаркны амҩаҿ аныҟәаратә ԥҟарақәа рхылаԥшразы Багрыԥсҭа аамҭала иарҭоит амҩа патрультә хәҭа. Гал араион аҟны инхо ауаҩы изакәанымкәа иҵәахны имаз анаркотикатә маҭәашьарқәа имхуп. Абри атәы аҳәоит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа апресс-маҵзура иҳаднагало анҵамҭа. Гал араион аҟны инхо Чаргазиа Давид Валериан-иԥа, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идырԥхьаӡалоит. Иара хаҭала иеимдараан Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа идырбалеит иҵәахны имаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Иԥшааз закәытә рҩашьыгаз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Давид Чаргазиа хыҭқәҵарала доужьуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аҵыхәтәантәи адырраҭарақәа изларҳәо ала, амца иахҟьаны Очамчыра араион ақыҭақәа Кәтол, Џьгьарда, Мыркәыла ԥхасҭа ӷәӷәа роуеит. Мыркәыла ақыҭаҿы акәзар, иблит акымкәа арахәҭрақәа. Џьықәреила иҭәыз анхаҩы ица. Амца рхысит 1000-ла араса шьапқәа. Иқәныццышәааит џьара-џьара аҵыҵындра. Ажәакала, аӡәык-ҩыџьак рымхәыцра иахҟьаны амца иамҭаххеит ахатә дгьылҵакырақәа реиԥш абиуџьет ԥарақәа зықәхарџьыз апроектқәагьы. Аԥхарра иҟалаз, Ҳаскьын, Гәамсам иҟоу даараӡа ирацәахеит абылрақәа, амца кызкыз, абыржәы мацара иҳауеит адырра, нас, ақыҭанхамҩа аминистр аҟынтә ицеит уахь, араион аҟынтәи уахь актқәа ҟарҵоит, иҟоуп, аԥхасҭа дуӡӡа иоуит Очамчыра араион, Мыркәыла ақыҭа, Кәтол ақыҭа, џьарак 15 нызқь шьапы араса ицәыблит анхаҩы, даҽаџьара Мыркәыла Тыҩба аҭаацәараҿы, абри ҳапрограмма иалахәыз амалина, нас, аарыхрақәа ахьрымаз зегьы, еидыргылақәаз, еиҭарҳаз зегьы ықәбылаа ицеит. Амца иазыркуа, уи ҳәарас иаҭахузеи, иԥшаалатәуп, изықәнаго иақәыршәатәуп, аха дара рынхацәагьы хәыҷык абыржәы рхы иахәароуп, ԥсыхәа ахьынӡамоу ирымоу хәыҷы рхы иархәан ирцәаӷәароуп, ҳаскьын ықәыргароуп, амца ааигәа-сигәа имааиртә иҟарҵартә еиԥш абри аҩыза амҩасқәа мҩаԥгалатәуп, мамзар нас ирымоу зегьы рцәыԥхасҭахоит, уи абнагьы амца акуп, аха ақыҭанхамҩа иалҵуагьы амца ахьаку даара ҳгәы ҭнархьуеит, уи аԥхасҭа дуқәа ҟанаҵеит сынтәа, нас амца зырцәо ирылшо зегьы иаҿуп, аха нас абна амца анаку, адгьыл амца анаку даараӡа ицәгьоуп арцәара. Уи схы нарханы исҳәоит, ԥсыхәа ахьынӡамам, маҷк хәыҷык рҽааныркылартә, рхы иахәаԥшыртә еиԥш, идырцқьартә еиԥш, идымрыцқьар, иахьрыцқьақәо изымниӡеит амца. Уи жьны иахьаҟаз, иара иҟны ицқьаз егьа акәша-мыкәша, нас, ицәаӷәаӡамызт, амца неит, ирцәыблит, уи зҭагылазаашьоу. Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аҟны имҩаԥысит аишьцәа Анзори Зураби Ҭраԥшьаа ирызку ашәҟәы ӡыргара. Уи авторс дамоуп ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, зыԥсадгьыл бзиа избоз зегьы ампыҵахалаҩ ихацаразы ирылшоз ҟарҵон, џьоук абџьар кны ижәылон, егьырҭ ахырӷәӷәарҭақәа рыхьчон, афатә ҟарҵон, ахәрақәа зауаз амедицинатә цхыраара рырҭон. Гәдоуҭатәи арԥарцәа аишьцәа Анзори Зураби Ҭраԥшьаа аӷа иҿагылан рҩызцәа реиԥш. Мраҭашәарахьтәи афронт ажәыларақәа руак аан фырхаҵарала дҭахоит аишьцәа руаӡәык. Аишьцәа Ҭраԥшьаа рыԥсҭазааратәи реибашьратәи мҩа иазкын ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа еиқәыршәаны иҭлыжьыз ашәҟәы. Ан, Бабусиа Ҳаџьараҭ-иԥҳа Чамагәуа, лашьцәеи лареи ирааӡеит ҩыџьа лԥацәа, Анзори Зураби Ҭраԥшьаа Григори-иԥацәа. Аха илԥымлеит абри ауаҩ. Лажәа иалаз абри акәын, Бабусиа Ҳаџьараҭ-иԥҳа, иулырша аԥсҭазаараҿы аҟазаара уҟамзаартә еиԥш аҭагылазаашьа ануауагьы ҳәа. Шәазхәыц, убарҭ ажәақәа рыла иҳәоуп лара илхылгаз агәаҟра зегьы. Аӡәы Гагра ахақәиҭразы дҭахеит, егьи Гәдоуҭа абџьар ҟаҵара ацех аибашьра аҟынтәигьы далган дааганы аибашьра ацех ахь аус ахьиуаз аҟынтәи Аҷандараҟа амҩа дшықәыз, иашьеимш 43 шагыз. Амҩатә машәырла дҭахеит, уа дицҭахеит ианшьагь, Ҳараз дуӡӡа, Ҳараз Чамагәуа, Аԥсны иеицырдыруаз арҵаҩ дуӡӡа. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын аибашьра аветеранцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, Ҭраԥшьаа рҭынхацәа. Ҿырԥшытәыс иҳамаз, ҳааӡараҿы иалахәыз ракәын Анзори Зураби. Ииашаҵәҟьаны, абри агәараҭа абас ахшыҩҭра ҳәа сашьҭоуп сара абри агәараҭа иааҭыҵыз рызегьы рҵаҩцәаны, иҵарауааны, рыхьӡқәа аҭоурых аҿы иазынханы иҟоуп. Абри иҟалозма абарҭ аҷкәынцәа абас иҟамлар? Ақыҭаҿы ақәлацәа дырҳаит, Аԥсны зегьы пату рыман. Ҳахы иааиуазаалак Анзори Зураби рыӡбахә ҳҳәозар, ҳхы шьҭыхны иаҳҳәон, ҳрылаҽхәон. Ашәҟәы автор уи акьыԥхь иазлырхиаанӡа дрыҿцәажәеит аветеранцәа, иара убасгьы аибашьцәа рҭынхацәа. Абарҭ убриаҟара иҵаулан убарҭ аҷкәынцәа. Убриаҟара ани, уиаҟара ихы изаарԥшны иҽизыҟаҵаӡомызт Зураб рыцҳа, аха Анзор ҽакала дыҟан. Анзор хаҵаҵасгьы дҭахеит. Аха Анзор данҭаха, иԥсадгьыл ихьчоит, нас дҭахеит ҳәа сгәы дышԥаламс, аха Зураб данҭаха, аԥсабара аангылеит са сзыҳәан, ҳазегь ҳзыҳәан, ҳара ҳажәлантәқәа рзыҳәан. Афырхаҵа иԥсадгьыл азоуп дзиуа, хаҵаҵас фырхацәаны имҩасит. Аишьцәа Ҭраԥшьаа ирызкыз ашәҟәы дара рҭынхацәеи аӡыргара иалахәызи ҳамҭас ирыҭан. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра алаҳәара ҟанаҵоит хықәкылатәи ақыҭанхамҩаҿы иара апрограммала апроектқәа рзы арзаҳалқәа рыдкылара аамҭак азы ишаанкылахо. Ирухьоу апроектқәа рацәоуп. Урҭ еиқәылар акыраамҭа ишьҭамхырц азы. Сынтәа зегьы рынагӡара залыршахом. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьу 150 миллион мааҭ зызхо апроектқәа роуп инагӡахо. Уажәы раион цыԥхьаӡа агәыԥқәа аус руеит апроектқәа қәцарак рыла иҭҵааны ралхразы. Хышықәса аахижьҭеи ҳазҿу апроект ажәлар нхацәа ақыҭақәа аҟны даара ирылаҵәеит, ирацәаӡаны апроектқәа ҳадыргалеит араионқәа рҟынтәи акомиссиа алахәылацәеи ақыҭанхамҩа аминистр аусзуҩцәеи абарҭ апроектқәа шаны араионқәа ирылоуп, зегь рҟны инеиуеит. Ҳаԥхьа иахьиасуагьы рҟны инеиуеит, сынтәа иалаҵаз, избанзар, ҩышықәса аахижьҭеи зыпроектқәа шьҭоу ыҟоуп, ҵыԥх аахижьҭеи урҭ ртәы аԥхьа ҳмышьҭыр ауӡом, нас, ахәыҷы рацәа змоу рпроектқәа, нас, абри изы ақыҭанхамҩа рхы аладырхәуазар иҳашьҭыроуп, аинвалидцәа ртәы ыҟоуп, ҳаибашьра аинвалидцәа ртәы, абарҭ ҩызцәа асоциалтә программа иадҳәало, урҭ имаҷӡагьы урҭ зегь раԥхьа иҳашьҭыроуп, нас, ишахәҭоу ала. Агьырахь, иара изеиԥшу апрограммала, хәыҷык еилыркаар сҭахуп, уажәы иааганы ишьҭарҵаргьы ҳаԥхьаҟа азыҳәаноуп ианцоуп, иазыҳәаны имыццакыр ауеит, арзаҳал рымазар, апроектқәа еиқәдыршәазар, ашықәс анынҵәо азыҳәан иааргар иаҳа еиӷьуп, иаҳа ирзыманшәалахоит. Агьырахь, инеиуеит, абарҭ, ҳара 350 миллион рыхә апроектқәа ахьҳадаҳкылаз, 150 миллион рыхә алаҳхроуп. Абра, нас, иаԥхьаӡа иазгәаҭан, нас аԥхьа иалазҵази, нас хырхарҭақәеи, нас маҷк ақыҭақәа иаҳа иахьырацәоу аасҭа иахьымнеиц сазгәаҳҭоит. Абарҭ ҩызцәа акритериақәа алаҳхит, хәыҷык ирдыруазар сҭахуп, анхацәа, ҳаԥхьа ахьиасуа апроектқәа ҟалозар имгәамҵырц, ҳара иалаҳҵеит, изҳашәымҭои рымҳәарц, уи, хымԥада ҳаԥхьагьы ҟалоит, насгьы ари аҩыза амҽхак анаиоу, аҳәынҭқарра ҳаԥхьагьы иҵегь ҳзацырҵоит аԥара ԥсыхәа ахьынӡамоу. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жәабран 29 рзы амш аҽеиҭанакуеит, аҳауа ԥхарра уахынла 2-7, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.